A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mv dungx kungx mangc mienh nyei buonc hnangv. Ziex nzunc mbuo mienh, mbuo hnyouv mun, ziex nzunc mbuo haiz hanc mienh, ziex nzunc mbuo haiz mv buangv eix, ziex nzunc mbuo ganh haiz mbuo mv ndongc mienh weic zuqc mbuo kungx mangc mienh hnangv, mbuo ganh mv jangx taux mbuo ganh nyei buonc. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv oc. Mv baac ih zanc mbuo gorngv joux mbuo nyei mienh waac, ninh mbuo nyei waac-beiv caux jienv waac-puix zorpc jienv oc. Ninh gorngv, Nie nzueic mv taux mbuo zoux nzox, dorn nzueic mv taux mbuo zoux nqox. Nie loz-hnoi mienh se mbuo longc nie nyouh oc. Nie nyouh nie siqv mbuo dauh dauh nanv fai dauh dauh zong, dauh dauh naaic zoux benx nzox, benx domh nzox. Mv gunv mbuo dauh dauh buov dungz, buov douz, zouv dungz siaaux fai dauh dauh zouv lai-hnaangx la'haaix mbuo longc nzox. Mbuo loz-hnoi mienh naaiv haaix dauh yaac hiuv nyei oc. Liuz aav dangh dorn nzueic nyei dorn se mienh dorh mingh mi'aqv, mienh longc mi'aqv, mv taux mbuo dauh dauh zoux nqox nyungc wuov. Weic se daaih beiv jienv gorngv nie nzueic nor mv taux mbuo dauh dauh zoux nzox, se dongh nyungc nzox, zouv lai-hnaangx nyei nzox oc. Liuz dorn nzueic nor mv taux mbuo zoux nqox. Naaiv se mbuo mienh gorngv beiv nyei waac. Liuz nor mangc gaax ih hnoi dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mv dungx kungx mangc mienh nyei buonc hnangv, mbuo zuqc huin nzuonx daaih, huin nzuonx daaih mangc mbuo ganh nyei hmuangv doic, mangc mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv. Meih mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc mienh nyei hmuangv doic haaix jangx horh nor gorx dongh hnyouv gau mv fiungc aqv. Zoux bun mbuo haiz oix gau mv fiungc, mbuo haiz oix hnangv ninh mbuo nor, oix zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Mv baac maaih dauh mv caux jienv mbuo dongh hnyouv nyei zoux, mbuo kungx gorngv naaic laaix mienh. Liuz gaav laaic zoux mbuo mienh mv benx mienh nyei ziangh horngh, mbuo oix duqv hnangv mienh nor. Mienh muoz-doic aac, mienh duqv nyei dauh mienh mv baac mv zeiz yiem yiem ziouc la'guaih duqv daaih hnangv nor. Ninh mbuo mv baac oix zuqc hoqc, ninh mbuo mv baac oix zuqc nyaangc, ninh mbuo yaac oix zuqc nyienz, ninh mbuo yaac oix zuqc diev, ninh mbuo yaac zuqc tengx jienv zorc, tengx jienv baav, tengx jienv lomh nzoih meih yienx yie, yie yienx meih taux ih zanc ninh mbuo se daaih haih maaih nyungc hmuangv doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc mienh nyei auv jangx ziangh horngh, mienh nyei auv ziangh duqv nzueic, mienh nyei auv maaih banh zeic, mienh nyei auv guai, mienh nyei auv haih hnamv. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv ninh mbuo maaih nyungc auv hnangv nor, bun cing gorngv naaic ninh nyei nqox haih dorh, ninh nyei nqox haih njaaux, ninh nyei nqox haih zorng, daaih hnangv naaic nzueic. Gorngv taux naaiv yie ganh jangx taux maaih i hmuangv mienh, dongh zinh ndaangc yie kuv jangx hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, yie buatc ninh nyei auv haaix zanc yaac hmien hmuangx nyei, mv maaih njang-laangc. Haaix zanc yaac buatc kouv kouv wuov, hmien nyauv nyaux nyei. Mv baac ninh mbuo laanh zorc laanh, laanh tengx laanh. Nqa'haav yie aengx buatc wuov dauh dorc, yie buatc ninh hmien njang, hmien nzueic, za'gengh ndopv baeqc lunx nzengc mingh. Yie buatc liuz za'gengh buatc ninh nzueic haic. Yie jangx taux gorngv, ov, naaiv ninh nyei m'jangc dorn za'gengh haih zorng ninh, zoux bun ninh ndongc naaiv nyei nzueic. Se gorngv auv nzueic mv nzueic, mbuo oix zuqc mangc taux nqox. Nqox se haaix nyungc mienh? Da'baav nyei nqox se mv oix bun mbuo m'sieqv dorn zorng zeiz nyei saah? Zuqv liuz siang yaac mv duqv, pongx kuaaiv junh siang yaac mv duqv, oix zoux deix nzueic yaac mv duqv. Aav dangh ninh mbuo hnyouv mv benx yiem fai ninh mbuo maiv oix bun mbuo zoux, ninh mbuo mv nyunc, ninh mbuo mv bun zoux. Mbuo mv dungx mingh hanc mienh nyei, weic zuqc mbuo nyei yaac nzueic nyei, mv nzueic zinh ndaangc meih mv ginv longc zeiz nyei saah? Mbuo zungv ginv daaih duqv taux mbuo nyei buoz daaih, meih oix bun ninh nzueic, meih oix bun ninh ziangh horngh, meih oix bun ninh zieqv leiz, meih oix zuqc tengx jienv njaaux. Se gorngv njaaux liuz mv benx longc, gorngv liuz hatc liuz buatc mv duqv nor, naaiv se mbuo zoux ziangx mbuo nyei gong. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc tengx jienv mbuo njaaux, se mv zeiz weic zoux doqc ninh. Mbuo dorh ninh manc-manc dorh, dorh taux benx ziangh horngh nyei mienh, haih muangx waac nyei mienh. Ziex nzunc mbuo buatc mienh nyei nqox, buatc ndongc wuov nyei suonc, ndongc wuov nyei ziangh horngh, buatc ninh ndongc wuov nyei hnamv ninh mbuo nyei auv, buatc ninh ndongc naaic haih fiqv ninh mbuo nyei auv-jueiv, buatc ninh haih bouc gormx fiungc aqv. Mbuo haih korv-fiqv, mbuo haih oix hnangv nor. Mv baac mienh muoz-doic, naaic se mv zeiz ninh ganh ziangh daaih hnangv nor hnangv oc. Ninh nyei auv mv baac zuqc longc noic nyei diev, longc noic nyei nyiemc suei, longc noic nyei ngaatc nyaah taux ih zanc manc-manc daaix jienv taux ih zanc ninh se duqv mv dauh kuv nqox daaih. Nqox fai auv, mbuo mv zeiz duqv daaih ziouc benx longc aqv. Mbuo oix zuqc aengx zorc jienv mingh nyei i hmuangv. Meih zorc yie, yie zorc meih, liuz lomh nzoih nanv jienv buoz mingh. Mbuo mv bungx guangc haaix dauh, mbuo mv haih cin ninh sueih binc. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo buatc mienh nyei fu'jueiv muangx waac, buatc haaix jangx ninh mbuo ziangh horngh, mbuo haiz hanc, mbuo haiz korv-fiqv. Haaix jangx mbuo nyei mv benx, mbuo nyei mv kangv muangx waac, mbuo oix zuqc mingh mangc muonc mangc longx mangc taux dorngx mingh gorngv, naaiv zuqc hnyungv fu'jueiv hnangv nor muangx waac. Ziex nzunc yie gorngv mbuox mienh gorngv, da'faanh mbuo buatc fu'jueiv mv ziangh horngh, mbuo buatc fu'jueiv zoux naaiv zoux wuov, mbuo gorngv naaic fu'jueiv norm hoz, fu'jueiv mv kangv muangx waac. Hnangv nor gorngv se maiv horpc nzengc. Weic zuqc se gorngv mbuo oix buatc fu'jueiv ziangh horngh mv ziangh horngh, mbuo oix zuqc mangc taux domh mienh, oix zuqc mangc taux gorn mingh gorngv ninh yiem haaix norm biauv, ninh nyei domh mienh hnangv deix nor dorh ninh, hnangv deix nor njaaux ninh cingx daaih duqv dauh fu'jueiv daaih. Mv zeiz fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv ziouc haih ganh hnamv ganh hiuv nzengc, nyungc-nyungc haih zoux nzengc, ziouc benx yietc dauh kuv mienh, benx ziangh horngh nyei mienh, muangx waac nyei mienh. Haih duqv dauh dorn, haih duqv dauh sieqv daaih hnangv nor ziangh horngh muangx waac, ninh nyei domh mienh yaac za'gengh oix zuqc njiec qaqv, za'gengh guangc ziex ndaan nyei waac, oix zuqc guangc ziex sin nyei hanc se daaih haih duqv dauh fu'jueiv daaih. Hnangv naaic mbuo mv dungx qaqv mangc jienv mienh nyei, liuz zoux bun mbuo haiz korv-fiqv, zoux bun mbuo haih oix. Ga'laaic zoux se gorngv mbuo duqv nyungc nqox, duqv nyungc auv, duqv nyungc fu'jueiv nor, mbuo za'gengh njien-youh haic aqv. Mienh muoz-doic, ninh mbuo duqv mv baac mv zeiz bueix jienv naaiv nziaauc, zueiz jienv naaiv nziaauc ziouc duqv daaih mv zeiz oc. Mbuo mienh da'faanh mbuo buatc ninh mbuo duqv mv dauh mienh daaih bun cing gorngv ninh mbuo jiex daaih nyei jauv naaic jauv-bouc naaic mv baac mv zeiz hungh hec yangh, ninh mbuo cingx daaih haih duqv mv dauh mienh daaih. Mbuo buatc mienh maaih cie, mbuo buatc mienh maaih biauv, mbuo buatc mienh maaih zinh maaih nyaanh, mbuo buatc mienh haaix jangx maaih njien-youh. Mbuo buatc liuz mbuo ganh haiz mbuo ganh mv maaih yietc nyungc ga'naaiv hnangv mienh nor, meih ziouc hnangv deix nor hnamv aqv. Mbuo ziouc haiz korv-lienh haic fai korv-lienh haic mbuo ganh fai oix bun mienh yaac korv-lienh mbuo, haiz haaix jangx mv oix mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih dongh mbuo mv maaih nyei. Ninh mbuo mv zuqc buangh dongh mbuo buangh nyei, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx liemh wuov dauh mienh zungv haiz maiv nangc oix caux ninh nziaauc, weic zuqc mbuo buatc ninh maaih nyungc-nyungc longx nyei, mbuo hnyouv ziang naaic mv baengh orn, mbuo ganh zorqv ninh caux mbuo beiv jienv. Yiem ndo nyei dorngx mbuo hiuv nyei, gorngv mbuo zorqv ninh mbuo daaih beiv mbuo ganh, zoux bun mbuo hnyouv ziang naaic mv baengh orn. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx hnangv naaic mangc mienh, mangc mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mangc mienh nyei siou-setv, mangc mienh nyei zinh zoih, mangc mienh nyei banh zeic, mangc taux mienh nyei liangx-ndeic lorz haaix, mangc taux mienh nyei saeng-kuv, mangc taux mienh nyei gaeng-zuangx nyungc-nyungc, buatc haaix jangx ninh mbuo longx nzengc, zoux bun mbuo hnyouv mv henh. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv naaic mangc haih hoic zuqc mbuo nyei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv dongh benx Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv fungx ndoqc Dorn daaih njoux yie. Ziouv nyei zingh en caux hnamv ziouc maaih bun yie. Yie duqv zipv bieqc, yie gengh maaih baengh orn. O Tin-Hungh, Njoux Ziouv daaih tengx guangc zuiz. Yie gengh maiv puix, maiv horpc duqv zipv zingh en. Yie gengh hnyouv waaic, yie maaih zuiz yiem yie maengx. Njoux Ziouv yaac laengz gorngv yie benx fu'jueiv. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux mv dungx mangc mienh nyei buonc hnangv. Meih mbuo seix muangx jienv mingh, jangx jienv mingh mangc gaax oc. Maaih ziangh hoc mbuo ganh i hmuangv mbuo mv da'goih, mbuo nzaeng liuz jaax, mbuo maaih dorngx fih nzaeng liuz, mbuo liemh waac mbuo zungv mv oix gorngv. Mbuo yaac nouz jienv mienh, mienh yaac qiex jiez jienv mbuo. Mbuo yietc laanh yietc norm gorqv yiem, mbuo mv oix gorngv waac, mv oix jiu tong. Mbuo yaac maaih hnyouv mv oix naaic mienh. Mienh maaih hnyouv mv oix naaic mbuo, mienh naaic mbuo yaac mv oix dau, dau deix mv oix dau deix nyei. Se gorngv dongh wuov norm hoc meih buatc mienh i hmuangv mingh haaix ndau yietc jauv mingh, maaih deix nanv jienv buoz mingh, maaih deix gorngv jienv waac mingh, maaih deix lomh nzoih nyanc jienv ga'naaiv mingh, maaih deix lomh nzoih maaiz ga'naaiv gaeng jienv yietc jauv mingh. Meih buatc wuov norm fangx nyei ziangh hoc meih nyei hnyouv meih haiz hnangv deix nor zoux? Meih haiz meih hnyouv hnangv deix nor njien-youh nyei fai, a'hneiv nyei fai? Ziex nzunc mbuo hnyouv mun zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo nzaeng liuz jaax mbuo zungv maiv gaengh horpc doic. Mbuo buatc mienh i hmuangv horpc hnyouv, horpc fim dongh eix, buatc ninh mbuo horh norh nyei yiem, juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, lomh nzoih mingh nziaauc, lomh nzoih dorh gu'nguaaz, lomh nzoih zoux gong, lomh nzoih juangc jienv jauv yangh, lomh nzoih yangh jauv a'nziaauc, lomh nzoih mingh sormx qaqv. Mbuo yietv buatc liuz naaiv nor, mbuo nyei hnyouv liemh zeih mun korv-lienh mbuo ganh. Liemh zeih mbuo aengx haiz hanc dauh mienh, hanc doix mienh, ziouc hnyouv ninh mbuo maengc ndongc naaic longx, ziouc hnyouv ninh mbuo nyei nqox ndongc naaic hnamv ninh mbuo, ziouc hnyouv ninh mbuo nyei auv ndongc naaic nyei ziangh horngh. Mbuo haih maaih nyungc hnyouv hnamv taux naaiv, mbuo duqv jiex nyei saah? Yie hnamv daaih nzingc nzingc camv mbuo duqv jiex nyei. Da'faanh mbuo yietv nzaeng liuz jaax nor, mbuo cuotv ga'nyiec mingh, mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei mienh mv maaih joux kuv waac, mbuo kungx oix gorngv waaic bung ndau. Gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo zorqv mbuo nyei mienh cuotv daaih daanh, haaix jangx zorqv mbuo nyei mienh cuotv daaih caaiv, zorqv daaih caaiv, zorqv daaih maeqv, zorqv daaih nzaatv nzauv, zorqv daaih zoux laapc fanh-ziu bun ninh mun nyei. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih se sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou gorngv, meih mbuo i laanh mienh gapv daaih benx yietc laanh. Meih dorh ninh daaih maeqv, dorh ninh daaih nzaatv nzauv, dorh ninh daaih laapc fanh-ziu, ninh ganh mun, ninh ganh nyaiv hnangv fai? Meih ganh se benx yietc buonc ninh nyei sin. Hnangv naaic nor, dongh mv deix mengh meih yietc zungv maeqv cuotv daaih nyei mengh, meih ganh oix zuqc caux jienv ndaam, mv zeiz ninh ganh hnangv. Se gorngv mbuo gorngv mienh camv, mienh yietv haiz nyei mienh, mienh yietv mangc da'yietv dauh ninh oix mangc meih, ninh mv zeiz mangc dongh waac meih gorngv wuov dauh mienh. Mangc meih ndaangc, mv gunv ziepc buonc wuov dauh mienh zoux mv horpc mv baac ninh mbuo oix zuqc mangc meih ndaangc, weic zuqc meih gorngv nyei seix jiex ndaangc. Meih gorngv duqv waac hniev haic hnangv naaic nor, ninh mbuo gamh nziex gamh nziex meih. Mangc zanc yaac mangc zanc meih, mangc daaih yaac mangc daaih meih, weic zuqc ninh mbuo buatc liuz meih nyei waac, haiz liuz meih gorngv nyei waac. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac haiz hnyouv mun, mbuo yaac mv oix wuov doix mienh. Haaix zanc mbuo mangc buatc mienh koi cie, mbuo yaac mv oix, weic zuqc mbuo haiz kouv haic. Maaih ziangh hoc mbuo haiz hanc mienh, mv oix bun mienh maaih njien-youh. Mbuo kungx buatc mienh maaih longx nyei, yaauc nyei hnangv. Liuz zoux bun mbuo haaix jangx mbuo naaic yietc nyungc yaac mv maaih. Ging-Sou hnangv daaih nor njaaux mbuo Giduc mienh. Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx laaix dongh mv deix jauv zoux bun mbuo hnyouv nzauh, hnyouv lunc. Meih mbuo gunv kaux dingc Ziouv weic zuqc taux setv mueiz wuov norm hnoi benx dongh waac dingc njiec yietc zungv mienh duqv nyei buonc. Ih zanc se jauv maiv gaengh jomc, mbuo mv duqv gaengh qaqv mangc naaiv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, laaix mbuo buatc mienh duqv longx, laaix buatc mienh nyei nyungc-nyungc hnangv jangx longx. Mv baac gengh zien nor, da'faanh meih se benx yangh Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh, liemh zeih longx caux manc-manc longx nyei, liemh zeih longx liemh zeih henv nyei naaic ninh yietv njopv fai yietv kouv liemh zeih haih kouv. Mv baac mbuo manc-manc mingh, mv baac mingh duqv lauh, mingh duqv ndaauv nyei gauh yaauc zeiz aqv. Mienh duqv nyei mbuo mv duqv, mienh maaih nyei mbuo mv maaih, zoux bun mbuo maaih hnyouv hanc mienh nyei. Maaih deix mbuo ganh mv hiuv gorngv mbuo maaih hnyouv hanc mienh lorqc. Mbuo ganh oix zuqc zaah longx, mbuo ganh oix zuqc hnamv longx, naaic mbuo ganh longx deix mbuo ziouc hiuv aqv gorngv naaiv mbuo za'gengh hanc nyei fai. Hanc mienh nyei hnyouv se buatc mienh maaih nyei hmuangv doic dunh yunh longx nyei, buatc mienh maaih nyei jaa-dingh jaa-ndiev longx nyei, mbuo yaac haiz mv oix, mv a'hneiv. Buatc mienh fu'jueiv hoqc duqv sou-nzaangc nyanc nyei, mbuo yaac haiz mv a'hneiv. Buatc mienh mingh haaix ndau duqv ga'naaiv nzuonx daaih, mbuo yaac haiz mv caux mienh a'hneiv. Liuz maaih deix mbuo aengx oix duqv, mbuo aengx nqemh weic haaix diuc mienh duqv, zoux haaix nyungc yie mv duqv. Mbuo hnangv nor hnamv nyei jauv nor, da'faanh mbuo mingh cienh mienh nyei longx nyei bung ndau, mbuo ziouc buatc mbuo nyei gunv zoux gunv waaic. Da'faanh mbuo dorh mbuo nyei mingh beiv mienh nyei mienh, mbuo yaac buatc mbuo nyei mienh gunv zoux gunv benx longc, gunv zoux haiz gunv zaamv, gunv zoux haiz gunv mangc piex, gunv zoux haiz gunv taaih mv jiex mbuo ganh nyei mienh aqv. Da'faanh mbuo dorh mienh nyei longx bung ndau qaqv mangc nor, mbuo ziouc buatc mienh longx bung ndau gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv nqaengc. Liuz mbuo aengx mangc mbuo ganh nyei mienh mangc waaic bung ndau, mbuo buatc ninh gunv zoux gunv waaic, gunv zoux gunv mv benx, gunv zoux buatc haaix jangx gunv mv benx longc nor, zoux bun mbuo hnamv mienh nyei hnyouv haih zoux bun mbuo zaamv, zoux bun mbuo korv-lienh mienh nyei hnyouv ziouc haih tuix njiec daaih, zoux bun mbuo dongh guangc mienh nyei zuiz, zoux bun mbuo dongh waac mv dungx mangc mienh nyei dorngc nyei wuov diuc hnyouv, ziang naaic gunv zoux gunv mv maaih aqv. Zoux bun mbuo mv maaih noic, zoux bun mbuo haiz zaamv liuz mv maaih oix, namx mi'aqv. Hnangv nor nor se benx zoux daaih, zoux bun mbuo haih baamz zuiz nyei wuov nyungc waac. Mbuo mienh se jienh, jienh mangc mienh. Mbuo mangc mienh mbuo se kungx mangc longx nyei bung ndau, weic zuqc mbuo ganh haiz mbuo ganh mv benx. Nzunc baav mbuo mangc liuz mienh, mbuo buatc mienh maengc longx, mbuo maengc mv benx. Buatc mienh duqv daaih nyei ga'naaiv za'gengh longx haic, zuqc hungh mbuo mv duqv. Mienh duqv nyei, mienh yaac maaih mienh nyei kouv. Mbuo diev duqv mienh nyei kouv, mbuo yaac mv haih duqv mienh nyei njien-youh. Se gorngv mbuo nyungc-nyungc caux mienh oix fih hnangv nzengc nor, mienh nyanc nyei ga'naaiv-im, mbuo oix zuqc haih nyanc duqv. Mienh jiex nyei ndau-kamx, mbuo yaac zuqc jiex taux duqv. Mienh ndorpc ndongc haaix mun, mienh jiez sin daaih aengx haih mingh nyei, mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mouz laanh mienh nyei jauv mv fih ndaau, yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mienh duqv nyei ga'naaiv mbuo mv duqv. Naaiv yaac mv maaih dorngx guaix, weic zuqc aav dangh mbuo maaih nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac mv maaih. Mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ndaamx. Mbuo mv dungx dorh daaih beiv doic, mv dungx dorh daaih zoux bun mbuo hnamv mv tong, zoux bun mbuo haiz mv maaih heh hnyouv siouv mbuo ganh nyei biauv, mv maaih heh hnyouv siouv mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv maaih heh hnyouv zoux mbuo ganh nyei gong. Weic zuqc mbuo mingh guenx zoux dangh nor mbuo zinh naaic hnyouv namx mi'aqv. Hnangv mbuo mienh maaih deix gorngv, da'faanh mbuo saau laangz, mbuo saau douc, mbuo biauv mbuo mv oix yiem, biauv namx mi'aqv. Mv baac da'faanh meih yiem biauv, meih siouv biauv, biauv ziouc siouv, meih mv nangc oix mingh saau laangz. Hnangv nor mbuo ganh oix zuqc faix fim mbuo nyei m'zing, mbuo mangc mienh, faix fim mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo hnangv deix nor hnamv, hnangv deix nor mangc. Liuz dangh mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv haaix nyungc waac, mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo se ziangh weic haaix dauh, zoux weic haaix dauh, mbuo mv dungx kungx hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc, yaac mv dungx kungx mangc mienh nyei nza'hmien buonc. Da'faanh meih mangc liuz meih haih zuotc nyungc zeiv se longx nyei. Mangc liuz haih zuotc jienv kuv nyungc zeiv se longx haic aqv, baan duqv nyei. Mv baac da'faanh mbuo mangc liuz mv zeiz ceix mbuo, mangc liuz zoux bun mbuo waaic wuov nyungc mbuo mv dungx mangc. Se gorngv mbuo kungx hnangv naaic cienh mangc mienh hnangv, mangc douc mienh mbuo zungv maiv haaix hnyouv oix mangc mbuo nyei, haaix nyungc yaac haiz mv benx, haaix nyungc yaac haiz waaic nzengc, haaix nyungc yaac haiz gunv zoux gunv njiec jienv mingh. Mienh muoz-doic, hnangv nor nor mbuo ganh haiz naanh, aqc duqv siouv, aqc duqv goux mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, aqc duqv yangh mbuo ganh nyei jauv. Mv baac mbuo mv haih mingh yangh mienh nyei jauv, yaac mv haih baeng mienh daaih caux mbuo yangh mbuo nyei jauv orqc. Hnangv nor nor mbuo ganh mangc gaax, mbuo loc mangc mienh naaic se mbuo hnangv deix nor mangc. Liuz nor mbuo ganh oix zuqc dingc mbuo nyei hnyouv, dingc mbuo nyei jauv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv loh. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. camv feix dorngx. Ging-Sou ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih. Yaac hnamv mbuo zuiz-mienh camv haic, hnoi-hnoi ceix en bun mbuo. Tin-Hungh nyei en gengh hlo. Zoux diex nyei mienh ei jienv Ziouv waac, njaaux longc dorn-jueiv. Diex yaac zoux ei dongh Ziouv njaaux daaih. Weic hnamv maiv bun mbuo zoux waaic, Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix, hnamv daaih mbuo gengh zuqc ei. Ziouv bun aa diex duqv ninh nyei lingc aengx caux hatc maaz, yaac njaaux mbuo ziangh benx jaa, hnamv mangc gaax diex nyei zingh en. Dongh la'kuqv mbuo nyei Diex en zingh, tengx mbuo jiex daaih mbuo hingh, bun cing hlo haic nyei en. Diex nyei en zingh za'gengh jangx haic, hnaangx ndaaih hnaangx korv, hnoi-hnoi maaih wuom liouh jienv cuotv daaih. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec, tengx mbuo biaux jienv aa diex, bun diex njien-youh yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc, aengx yiem naaiv buangh doic oc.